Tu m'as laissé dans un état de confusion, comme si un brouillard chaud s'était installé entre mes pensées et mes certitudes. Était-ce trop lourd, au fond, de porter tous nos rêves serrés ensemble dans le creux de cet amour? Avons-nous voulu empiler des mondes sur un seul cœur, sans voir les fissures qui apparaissaient sous le poids des utopies que nous partagions? Je me rends compte que j'ai oublié comment te détester, et cela me surprend chaque fois que j'essaie. Je parcours les souvenirs, j'essaie de retrouver l'image rageuse qui permettrait de me retourner. Mais, où que je regarde, elle n'existe pas. À la place, il n'y a que des gestes volés, des silences qui sentent la confiance, et cette habitude tendre de te chercher dans la foule. Ce jour-là, si seulement, tu m'avais dit ce que tu pensais en même temps que tu me prononçais au revoir. Peut-être que les mots juste apposés m'auraient ménagé une porte, un moindre choc, mais tu n'as pas parlé, ou tu as choisi des adieux qui ne dissolvaient pas nos promesses. Comment rompre une promesse qui s'est inscrite dans nos os? Comment aimer quelqu'un d'autre quand l'écho de ton nom résonne encore dans chaque pièce? Je ne veux pas vraiment savoir parce que la curiosité me paraîtrait une trahison. Au lieu de cela, je me débat entre le besoin de comprendre et la peur d'apprendre ce que je redoute. Nous avons fait une promesse, n'est-ce pas? Être ensemble jusqu'à 100 ans, comme une plaisanterie qui sonnait éternelle et absurde, comme un serment jeté au vent des jeunes jours. Je ne m'attendais pas à ce que la 100e et 1e année arrive si vite, ni à la manière dont les saisons de l'âme accélèrent sans prévenir. Le temps, qui autrefois semblait inépuisable, compresse maintenant chaque instant et transforme nos vœux en reliques précieuses. Je suis profondément désolé d'avoir tenu des paroles parfois blessantes. Même si ma tête comprend certaines raisons, mon cœur, lui, résiste avec la constance d'un enfant qui refuse de grandir. Les regrets me pèsent, ceux d'avoir été impatient, maladroit, trop franc parfois, et je voudrais pouvoir ramener les mots et les gestes maladroits pour les reformuler en douceur. Mais c'était toi qui m'as façonné, qui m'as tiré hors des ornières. Certainement pas mon père à lui seul, probablement pas ma mère non plus. Je ne me sens pas l'âme pieuse avec un Dieu quelconque pour ses secours. Au final, c'est toi qui m'as créé, qui m'as sauvé. Pas par des pouvoirs miraculeux, mais par la présence, par la chaleur de ton regard, par ta main tendue. Quand ma route chancelle, c'est toi qui m'as montré ce que je pouvais être. Même si, par exemple, je devais finir par vivre aux côtés de quelqu'un d'autre, même si la vie, par sa sagesse étrange, tissait entre toi et moi des chemins parallèles et des épisodes séparés, je suis convaincu que quelque chose de toi resterait inscrit en moi. Tes gènes affectifs, tes habitudes, ton rire discret, autant d'empreintes qui se glissent silencieuses dans ma façon d'être. Il y a dans mes gestes une portion de toi qui ne s'efface pas et qui, parfois, apparaît sans prévenir. Mais si tu n'es pas là, le monde perdra de sa couleur et tout deviendra un peu ennuyeux, comme ces jours d'été où le soleil se cache et où tout semble se mouvoir sans raison. Alors, pour tuer le temps et défier l'ennui, j'attendrai. J'attendrai peut-être jusqu'en 2815, si c'est nécessaire. Que l'attente devienne mon métier, que l'espérance soit la compagne de mes nuits. C'est la preuve la plus simple de ma fidélité. Rendre l'attente active, la vêtir de rituels et de petites folies qui m'aident à survivre. Merci infiniment pour tout ce que tu as apporté jusqu'à présent, pour les sourires, les silences partagés, les disputes qui nous ont rendus plus vrais. Je suis vraiment navré aussi pour tout ce qui s'est passé, pour les séparations, pour les incompréhensions, pour les mots lâchés trop vite. Cette fois, c'est à mon tour d'attendre. Que tu sois vivant ou non, peu importe la forme que tu prendras,
Je vais apprendre à rester fidèle à la promesse intérieure que je t'ai faite. Parce que, pour la première fois, je peux sourire en faisant une promesse. Non pas parce que c'est facile, mais parce que cela me rend entier. Avec un au revoir, je te confie mes mots les plus simples, mes sentiments les plus honnêtes, avec un merci. Tu as déjà comblé des fissures que je croyais irréparables. L'un et l'autre, ces mots répondent comme deux rives d'un même fleuve. Le ciel est magnifique et en même temps, les gens autour de moi semblent porter une tristesse diffuse. Contradiction du monde réel où la beauté et la peine marchent côte à côte. Lave-moi de la vérité qui apparaît et disparaît. Purifie-moi des sens instables et des loyautés vacillantes. Si jamais il y a une prochaine fois, permets-moi d'y être meilleur, plus doux, plus présent. Toi que j'aime et le moi que tu aimes, c'est ainsi. Sans même que je m'en rende compte, que j'ai commencé à m'apprécier. Ton reflet dans mes yeux m'a appris à m'aimer à mon tour. Et cette reconnaissance mutuelle est peut-être le plus beau cadeau que nous nous soyons fait. Si je devais donner un nom à cet amour qui m'a transformé, je l'appellerais merci. Parce que chaque geste, chaque rire, chaque larme partagée mérite gratitude. Merci pour ce que tu as été, pour ce que tu es et pour ce que tu seras. Même si nos chemins se séparent et se retrouvent au gré du temps.